gari mangna kari twlangjak hwnkhe thanglai phu. Agi o CPM rok o gari mangna karinai Dosrot bai sajak hwnkhe, khe Nipen Chakraborty sajak hwnkhe gari mangna kai chirik laio. উদ্বাস্তুদের সুস্থ পুনর্বাসন দিতে হবে। O uddastu tamo, susto punarbasan tamo, abo sai si maya. Yang khe abo samani kok wngkha tamo, ani jaga no buino bagwi risi dei, risi dei, risi dei hinwi mani abo. Hingke gari mangna ma kakhang khe na agio tamo lai Tiprasa rok, ei CPM khailai khailai, ani jaga, ani bwsani jaga, ani busukni jaga, ani borani jaga, abono buino bagwi risi nei, risi nei hinwi barsa barsa mwsawi chang koloi Tiprasa rok CPM khailai kha 35 bosor. Bosor bono damang, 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 khitma chempai thangbai kha. Khwnaio thok kwrwi kha, thok motom phuluk mani thok kwrwi kha. Mai motom chamani mai kwrwi kha, jaga tongmani jaga kwrwi kha. Khikrok chemai thangbai kha. Cha tongjanai jaga kwrwi kha. Tabuk khe murasing bai murasing, riyang bai riyang, takhuk bai takhuk jaga seklai bulai laio. Age khe ani jaga no buino bagwi risi nei, risi nei, risi nei hinwi thanglai si. Omo hai khlainai ses khailai kha, kintu wansukna rwngya. Gari mangna ma kabla, suak mangso ma chabla, bura batta manbla, hinwi thanglai kha. Ses kwma bai kha. Tabuk nijeni busuk bwthai rok jaga huka kwrwngwi nai, huka huka chirigwi nai, jati phiyoknai hinwi chirigwi ma tonglai kha. O Shillong, Guwahati, Bangalore thangwi nai labour ma khatok kha. Obo hai obostha. Tak bo bahai no bahai. O chwng tax rwui nai 10,000 koti rang rwo sorkar no. O 10,000 koti bai chini Tiprasa ni unnoti khai di. Tiprasa ni bagwi o rang no chwng khoros khai lai nai. ADC o direct fund, ADC o khomota na lainani bagwi phai di thansa wng lainai hingkha khe baksa khe BJP khaiwi, CPM khaiwi, ani tax rwmani rang no ano chariyawi, ani bwsa bwtwi no chariyawi, buino charu dei, buino town no building chukru dei, chukru dei hinwi chirik lai si. Omo wngkha chini Tiprasa ni tongmung tabuk, aigi khe jaga bakha, tabuk khe nijeni rang no buino bagwi tonglai si. Nije khe waisa khwnai thok thapro puro rang puisa kwrwi bigra khe tonglaio. O election phai khe jono pocket o 5,000, 5,000 darijak khe chuak botol twi waisa bulai lai sinai. Omo hai choritro chini Tiprasa ma sarinai. Omo hai choritro sari wngkha khe agami din bobisot wak jemon chawi nungwi bazaro twlangwi KG hisab rwtai phaljago, Tiprasa rokbo KG hisab rwtai phaljaknai, phaljagwi tongo tabuk. Phaljagwi no ei obostha phaisok paikha. Amoni bagwino chwng tini ei Tripura rajyo o khoroksa sokto netritto nango, khoroksa kwrak rajniti, khoroksa kwrak chwngno twi dolnai nango. Ei khoroksa kwrak twi dolnai nangmani jorao chini Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya chwngno netritto rwnani bagwi bini rajbari yakarwi, bini aram ayesh yakarwi tini bwskango thangwi nai lorai khai tongo. Agi o raja rok sakha po, o Bir Bikram somoyo refugee hok badi nobra bari ma se soi soi jabra no so hoi tongpo. Omo khe chini borok ni choritro. Tabo raja sakha joto thansa wnglai de, thansa wngwi nai kendro ni theke dabi tikari ma tubunai, kendro ni theke adai khai ma tubunai sama se baksa khe kana bai khe hi hinwi se waisa rangchak berai rijak khe basai phuteng khe thanglai si. Chini o elaka ni borok amtwi besi rangchak berai rijak khe o bigra sa kwpal hamya sa seler sa yaping usta khoi phano rangchak malang tong khe kana bai khe hi hinwi kana hima se srwngnai hinwi nai BJP bai khe khai CPM bai khe khai naigra hinwi nai a rangchak bosta no kathwi gani phureng khe barsai thango. Hingkhe ba kwpal no kwpal. Aboni pore khe khaisi ri nai khe bo kwpalo thutai phan mansi tong khe goja bai khe him hinwi nai aphuru khe thanglai nai se. Chini borok rokni choritro wngkha omo hai. Ei choritro no sariya sa, e kana bai khe him, goja bai khe him hinai rok. Chwng tini chini obostha agami dino songkoto kwlainai. Chini obostha agami dino bobisot ondhokar wngwi thangnai. Tini jara orni bo khwnai tongnai rok nijeni bagwi ta wansok di, phiya ba chikon chikon chwrai, borni bobisot ni bagwi chwng ma wansoknai. Borni